Minister, un rapport awor saca inflacion di BES a baha. Con e di Aruba ta, minister? Nos inflacion tambe ta desaroyando positivamente. Dentro di poco mi lo bay elabora specificamente riba e topico aki. Nos calculacion ta demostra cu ora cu ta na 2000, ban pone despues di pandemia, cu inflacion ta hopi halto, nos ta mirando cu inflacion ta bahando. Inflacion ta, segun mi proyecta, aña aki pa ta bou di 5%, otro aña bou di 4% y cifranan specifico mi lo comparti nan cu den curso di otro siman. Nos tin un analisis completo pa demostra con nos inflacion na Aruba ta bahando y kier ser un desaroyo hopi positivo sobre e, ja, principio di gobernacion aki nos ta tin ja, inflacion hopi halto, peso sumamente pisa riba nos consumidor, y bisa varios biaha, inflacion ta manera cu basicamente bo ta midi e aumento di prijs y mirando cu awor cu e inflacion ta bahando, un desaroyo positivo. Di mes rosea, por ehempel, ja, nos sa cu e guera na Ucrania ta un impacto e tempo aya negativo riba inflacion. Awor cu tin un otro conflicto di Middle East y cu tambe por impacta, por ehempel, prijs internacional di petroleo, cu ta un efecto, cu tin efecto directo riba inflacion local, dor cu nos ta importa HFO pa loke ta e produccion di awa coriente y tambe pa gasolin y ta impacta nos inflacion local directamente. Pues nos ta monitor esaki y kier pa den curso di otro siman sali un publicacion mas amplio over di desaroyo di inflacion. IMF tambe siman pasa a saca su outlook, tambe nos a publica cu ta mustra un desaroyo, ja, un tendencia cu baha. Dus e ta bayendo den direccion sumamente positivo.